Maioria tinta pasadeira sira iha kapitál Dili hahú lakon, maibé governu seidauk fó atensaun. Pasadeira sira-ne'e atu fasilita ema la'o ain sira hodi hakat husi estrada sorin ba estrada sorin, nune'e bele prevene asidente tráfegu. Maibé maioria tinta pasadeira sira iha kapitál Dili ne'ebé hahú lakon no fó ameasa ba kruzadór sira, tanba motorista balun la iha atensaun bainhira kondús transporte. Situasaun ne'e hamosu preokupasaun públiku, tanba akontese beibeik ona ema balu lakon vida iha pasadeira leten, tanba tinta pasadeira sira hahú lakon daudaun ona. Iha fulan hirak liubá, Ministériu Transporte no Komunikasaun liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre promete atu halo manutensaun ba pasadeira sira iha kapitál Dili, maibé to'o agora seidauk halo, iha problema ho orsamentu. Antes ne'e mós tékniku husi Diresaun Jerál Transporte Terrestre halo ona dezeñu foun ba pasadeira sira iha kapitál Dili, maibé sei iha hela prosesu nia laran. Pasadeira sira iha kapitál Dili ne'ebé tinta hahú lakon daudaun ona mak hanesan iha área Becora, Colmera, Balide, Comoro, Delta to'o iha Kampung Baru. Tuir observasaun GMN, kruzadór sira ta'uk atu ultrapasa, tanba tinta pasadeira sira ne'ebé la moos ona, no motorista sira kondús transporte ho velosidade maka'as. Abraão Amaral, GMN.